Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment faire un feu de cheminée facilement. Pour cela, nous aurons besoin de petites bûchettes, d'allume-feu que vous pouvez trouver dans n'importe quel supermarché et bien sûr de bûches de bois. Avant de commencer un quelconque feu dans une cheminée, il faut que celle-ci soit très propre, c'est-à-dire qu'il ne faut plus du tout de cendres, car les cendres étouffent le feu au démarrage, donc celui-ci peine à démarrer facilement. Je vais maintenant disposer mes petites bûchettes dans ma cheminée, donc je vais essayer de faire un petit chapiteau, et je vais en refaire un ici. Voilà. Au centre des chapiteaux, je vais mettre mes cubes allume-feu. Donc j'en mets un ici. Puis j'en mets un sous ce chapiteau. Maintenant, il faut disposer le bois sur ces petits chapiteaux. Comme ceci. Voilà, en laissant un espace pour pouvoir bien sûr passer l'allumette sur l'allume-feu. Et maintenant, à l'aide d'une allumette ou d'un briquet, je vais mettre le feu aux allume-feu, comme ceci. J'allume le premier, puis le second. Voilà. Maintenant, il faut attendre que les bûchettes commencent à brûler. Après quelques secondes, l'allume-feu a fait son travail et le feu est lancé. Maintenant, il ne suffit plus qu'à s'en occuper. Merci à tous.